Semuanya. Ada apa Pak RT? Ada apa itu? Gak usah lah, gak usah gocap. Gak usah. Kegedean, kalau ada mau tambahin lagi. Mana dia? Mantu gue. Iya udah. Iya, emang mertua giliran dibagi duit baru ngaku. Saya tarik, saya bilang Bapak Mandor Mursan, Bapak RW Maru, putus-putus talinya. Kalau saya cari-cari Bapak RW Maru. Nih dia mah apalagi kalau udah disawer sama mantu, minggir panjang aja napas. Pak Mandor Mursan, saya bilang mana orangnya. Ada apa RW? Udah RW lah, nggak usah repot-repot lah. Kalau lagunya ada Pak RW ke Surabaya. Asik. Jangan lupa Pak Ali kepada saya. Kalau beli tali dikasih minyak. Iya bang, tarik terus bang ya. Di. Ya bang. Novel Narum no. Ya ada bang ya. Ya ada, alhamdulillah udah ngantri ya. Ntar gak ditambah lagi bang. Beli tali saya bilang dikasih minyak. Kalau kagak disangka punya relasi dari Cengkareng. Pak Haji Ali orangnya baik tapi duitnya banyak. Besok ketemu. Kadang-kadang petiti Bapak Haji Ali. Ya Bang. Walaupun sering begadang, kalau saweran banyak vokal kenapa enaknya? Iya Bang, apalagi saya begini Bapak jadi bewok. Sakit kaki kalau saweran banyak Bapak. Tuh, alhamdulillah punya orang tua angkat dari Cengkareng. Ya, ada si Agus, gua kantongin dulu lah. Dedemit nih dateng, dedemit. Bakar lupa saya bilang Bapak Haji Ali bewok baru. Bau setani Bapak RW Maru. RT Tambun. Kalau sudah lupa sama Bapak Haji Ali bewok. Nih apalagi ntar ada mandor mitar nih. Aduh Bang Soma supir, Pak Mandor Mursa. Ini tukang estok sebut no. Ntar makan. Kenapa si ingat lagi? Bang Soma supir. Sampai kapan si masih ngomong? Iya terus Bang Mame. Pengen makan kita di warung. Sampai kapan si makan? Sampai kapan si ngomong? Pengen makan. Sampai kapan dia ngomong? Baru pengen punya sedianya baru. Kemudian enggak ketimpa sandut. Nih pantun ini dikeluarin semua nih. Buana ketimpa sambut bang bocor. Niat mau belagu, baru bikin surat nikah bini ama mertua si langsung nubruk. Ya masih ingat RT Tambun, Bang Fendi. Kalau ambil gaji memang menimbang padi. Ambil gaji menimbang padi Pak RW Maru. Tadi ditimbang Kalau saya kali Bapak RT Tambun, kalinya inilah saya tarik Bapak RT Tambun putus talinya. RT, mungkin tua mungkin gila nih. Mantap. Kalau kita jadi janda mau sama RT Tambun. Kalau saya cari-cari Makasih. Bapak RT Tambun yang ganteng, makasih. Saya bilang ini dia orangnya. Tarik Pak RT Tambun. Saya Kemana RT takut mau boneng? Hah? RT kemana kaburnya? Aku kabur belum bagi duit lu, lewer amat lu. Atas belum semua. Pak Haji Ali, punya ada yang bikin tua bukannya bener bikin celeng. Biji timbul saya bilang di pelataran nona. Kalau mendengar lagu Stambul, Sarti saya bilang hidup saya jadi lantaran. Bapak Haji Bapak Haji Ali. Masih ada? Putus dalam gimana? Nggak bisa ya? Nggak bisa. Harus pakai gugur bunga Bapak RT Tambun. Tapi lu masih RT kayak pacar aja lu. Nyangket romannya. Gerak dia nggak putus, tapi kalau dia kalau gugurnya cinta Bapak RT Tambun, Bapak RW Marang, Bapak Haji Ali Bewok. Gua mah kalau nggak dibagi, gua nggak mau pulang aja lah, nggak mau ngatur cerita lah. Pulang gua nggak bisa ini ngatur cerita. Udah. Saya bilang Bapak RT Tambun karena cemburu. Segini aja ntar Pak RT. Oh. Sejak ambil kapan begini aja bisa bergoyang di atas panggung ataupun di bawah panggung, Teh? Gua mau pulang, mau pulang. Ya udah endang, lewer anak. Ntar gua udah gua bagi ke 20.000 lewer. Mana nih Bapak RW? RW kemarin gua bagian Bunda Sarti doang, gua mah nggak dibagi-bagi, biarin gua pulang aja lah. Makanya endang, kata gua gak belajar nyanyi. Kalau kita belajar nyanyi, kalau udah bisa enak. Tuh, belum main cerita, belum dapat bayaran, udah dapet saweran nyanyi. Memang kita pedot-pedot bang. Kayu jati saya bilang di pelataran Pak Haji Ali. Kalau kenal sama si Sarti, kapan-kapan jadi lantaran. Bapak RW.